El diablo en el baile, de José Gómez de la Cortina. En una noche de invierno. A fuerza de arte y paciencia. Obtuvo el diablo licencia, para salir del infierno. Pero como no sabía, andar por esta ciudad, no obstante su habilidad, cada vez más se perdía. Por fin, cansado de andar, en tan inútil paseo, muy cerca del Coliseo, fue con sus huesos a dar. Cabalmente en ocasión que el teatro lleno estaba, pues de máscara se daba esa noche una función y viendo que todos cuantos con su dinero acudían hasta dentro se metían, quiso ser uno de tantos. Dicen que un cuerno pagó y hubiera pagado cuatro a la puerta del teatro por un viejo dominó y que empeñó su maleta en casa de un usurero por el preciso dinero, para alquilar la careta, luego se cortó las uñas, se puso guantes calados, y zapatos charolados, para ocultar las pezuñas, y ciñéndose la cola, a modo de cinturón, de los violines al son, se fue metiendo en la bola. Pero como el diablo está, condenado a padecer, todo cuanto empieza a ver, envidia y pena le da, porque luego a la memoria, le vino el tiempo pasado, en que antes de su pecado, era arcángel en la gloria, y al ver que entre aquellas gentes, ningún tormento se sufre, ni hay plomo hirviendo ni azufre, ni silbidos de serpientes, sino música, y no mala, y sorbetes y licores, y ramilletes de flores, y trajes de fiesta y gala, en medio de tal bullicio, hecho el diablo un estafermo, unos juzgan que está enfermo. Otros que ha perdido el juicio. Y agachadas las orejas. No echa de ver el cuitado. Que ya el vals han comenzado. Las retozonas parejas. Este le da un empellón. Aquel los callos le estruja. Y otro un siete le dibuja. Con el pie en el pantalón. Al fin llega a presumir. Que en semejantes festines. Sin duda los bailarines. Buscan un asme reír, y no queriendo serlo él, por parecerle ofensivo, al carácter primitivo, del refulgente Luzbel, poco a poco la salida. Con disimulo buscaba, y al ver tan bello modelo. Luzbel, delante de sí, dijo, suspirando: Así, son los ángeles del cielo. Luego mi querida habló, y su dulcísimo acento, el diablo que estaba atento. Fácilmente percibió, y su memoria de un vuelo pasó a otros tiempos veloz, y dijo: Así era la voz de los ángeles del cielo, en medio de la alegría de fiesta tan placentera. No es extraño que riera allí la querida mía de Luzbel aumenta el duelo. Siempre he punzante, y el pobre exclama al instante: Así es la risa en el cielo. Cediendo a la pesadez, de UN Machaca Subteniente, mi querida al fin consciente, en bailar por una vez, y apenas marca en el suelo, el primer paso su pie, dice Luzbel que lo ve, así se pisa en el cielo. Siguen después las mudanzas, y la grata confusión, con que avivan la pasión, las festivas contradanzas, ninguna otra con más celo, que mi dueño allí se inflama luzbel la admira y exclama así se baila en el cielo al salón del ambigú pasa luego mi querida y va siempre perseguida del constante belcebú a observarla se prepara desde un oscuro rincón esperando la ocasión de ver su divina cara mas no bien hubo logrado la apetecida aventura de gozar de la hermosura de aquel ángel humanado no bien de sus ojos bellos, que fuego y amor encienden, por aquel salón se extienden, los celestiales destellos, cuando luzbel de improviso, ve brillar la ardiente espada, con que defiende la entrada, el ángel del paraíso, ve el celestial resplandor, de mi querida en la frente, cuando él en la suya siente, la maldición del Señor, y cediendo al fallo eterno, que en esta y en la otra vida. le priva de mi querida. Huye Luzbel al infierno, y en medio del estampido. con que desapareció, dicen que exclamar se oyó. Ay de mí, lo que he perdido.